Atipasire uthenga wa tsiku la lero. Okondedwa omvera, mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, konse kumene muliko, Yehova adzikudalitsani. Popanda inu nkhomaliro ya mawu palibe, ndipo dzina la Yehova lilemekezeke. Dzulo, okondedwa, dzulo lapitali tayamba uthenga wabwino, mutu wake nkhondo za Yehova, mitundu iwiri ya nkhondo. Ndiye dzulo timakamba za nkhondo za Yehovazo, zimene lero ndikupitirira kukamba za nkhondo za Yehova, kuti sizioneka ndi maso, timangodzidzimuka. Okondedwa, sizigwirika, timangodzidzimuka kudabwa, zatheka bwanji, zachitika bwanji? Amachita chimenechi ndi Ambuye. Chifukwa chake Davide adalankhula mawu, Masalimo 103: "Lemekeza Yehova, moyo wanga, ndi zonse za mkati mwanga zilemekeze dzina lake loyera, ndi kusayiwala zokoma zonse zimene Mulungu ameneyu amatichitira, Mesiya amatichitira." Okondedwa, mvetserani, Mulungu amatichitira zazikulu, koma inuyo ndine sitidziwa. Tipemphere. Atate, mu dzina la Ambuye wathu Yesu, zikomo chifukwa cha tsiku la lero limene Mulungu mwatipatsanso nthawi ngati imeneyi. Yehova Mulungu wa makamu, ulemu, matamando ndi chiyamiko zikhale pamaso panu chikhalire, kuti mwalolanso lero tigawane uthenga wabwino. Adalitseni omvera, apatseni khutu lomvera ndi makutu, Yehova, ndi mtima, Yehova, olandira ndi kukhazikitsa zimenezi, mu dzina lopambana la Yesu Khristu, amen. Mitundu iwiri ya nkhondo, mitundu iwiri ya nkhondo. Lero ndikumaliza nkhondo za Yehova, ndipo mawa tikuyamba nkhondo zathu. Ambuye atithandize. Pali nkhondo zimene Yehova amatimenyera ife, ndi mmene ndinayambira dzulotu. Inuyo osadziwa, inenso osadziwa, zilipo nkhondo, amayi, zimene Yehova amatimenyera. Ndiye pali nkhondo zimene ifeyo timamenya tokha. Zomenya tokhazi ndizilankhule mawa, koma lero zimene Yehova amatimenyera, osati sotachita kanthu kena ayi, koma tili chikhalire Mulungu kumamenya nkhondo pa ifeyo. Lilemekezeke ndi kulandira matamando dzina la Yehova Mulungu wathu. Tatiyeni tione Deuteronomy chapter 1, 29 ndi 30, mavesi awiri. Deuteronomy 20, Deuteronomy 1 verse 29 ndi 30. "Pamenepo ndinati kwa inu, musamaopsedwa, musamachita mantha nawo." Bwanji ndiwerengeso, pakundikomeratu pamenepo. "Pamenepo ndinati kwa inu, musamaopsedwa, musamachita mantha nawo." Verse number 30: "Yehova Mulungu wanu wakutsogolera inu, iye adzathirira inu nkhondo monga mwa zonse anakuchitirani mwa Igupto pamaso panu." Tamvetserani, okondedwa, Mose akulankhula ndi ana a Israeli: osamaopsedwa, osamachita mantha nawo. Okondedwa, zilipo zina zotiopsa, zilipo zikamaoneka zina zotichititsa mantha, usiku wonse kulephera kugona chifukwa cha zimene tamva, usiku wonse kulephera kugona chifukwa cha zimene taona, mwina zimene tikuganiza, nkhondo za ku dziko lapansi. Koma tamverani mawu kuchokera mkamwa mwa mtumiki wa Mulungu: musamaopsedwa, musamachita mantha nawo. Verse number 30: "Yehova Mulungu wanu wakutsogolerani inu, iyeyu." adzathirira inu nkhondo. Ndapakondanso pamenepo tikhazikike, makamaka mawu oti iyeyu wokutsogolerani. Amayi, Mulungu amene amakutsogolerani, nakugonekani, nakudzutsani, lilowa dzuwa lituluka, kuyambira tsiku limene mudabadwa, iyeyu amene akukutsogoleraniyo adzathirira inu nkhondo. Iye adzathirira inu nkhondo monga mwa zonse anakuchitirani mwa Igupto pamaso panu. Tili ku dziko okondedwa lapasi limene timaona zambiri, timamva zambiri, timagwedezeka pena, timanjenjemera pena, koma tamvetsani mawu olimbitsa mtima: musamaopsedwa. Musamaopsedwa, osamachita nawo mantha ayi. Munthu amene wachotsa mantha, Mulungu amene, munthu amene sakuopsedwa ali ndi chimene akudalira. Munthu akamati ndilibe mantha ine, ali ndi chimene akudalira. Munthu akamati sindiopa ine, ali ndi chimene akudalira. Ndawakondanso mawu awa kuti mtumiki wa Mulungu Mose akuuza Israeli, musamaopsedwa. Inenso ndinene ndinu okondedwa, konse kumene mukundimvako, osamaopsedwa, osamachita nazo mantha. Mulungu amene akutitsogolera, Mulungu amene akutisunga. Okondedwa, tiyeni tikhulupirire inu kuti amene akutisunga ndi moyotu ndi Mulungu. Mukundimva kaya? Amene akukusungani amayi ndi Mulungu, amene akukutsogolerani amayi ndi Mulungu. Mwakula lero, mwaona adzukulu, ndi Mulungu. Amene akukusungani ndi Mulungu. Chimenechi chizikhala pa mtima panu. Simankhwala ayi, sichumaso ayi, koma amene akusunga ife ndi Mulungu. Kwatsikira wanthu kumanda nthawi yawo isanafike. Tikuti kwatsikira wanthu kumanda nthawi yawo isanafike, koma inuyo Mulungu wakutsogolerani, inuyo Mulungu wakusungani, inuyo Mulungu wakutetezani. Ndilemba pano Mose akuti musamaopsedwa. Kaya mwakumana ndi vuto lanji, osamaopsedwa. Kaya mwakumana ndi nkhani za mtundu wanji, chifukwa kumakhalatu akatundu ankhani kunja kuno, kumakhala zinthu zochitika kunja kuno zimene ngakhale chikhulupiriro chathu osayima, misozi kumangotuluka. Ndikuti misozi kumangotuluka, koma mwamuna wangayu bwanji akuti banja latha ino, ine ndipita kuti ndi anawa? Misozi kumangotuluka. Abwana angawa ino akuti ntchito yatha, njala imeneyi nditani ine? Misozi kumangotuluka. Amvetserani, amvetserani, osamaopsedwa, osamachita mantha. Ndanena kale kuti munthu amene amati ndilibe mantha ine amakhala mpodalira. Munthu akamati sindiopa kanthu ine amakhala ndi podalira. Inunso Mulungu amene wakutsogolerani, Yehova amene wakusungani, ameneyo, ine ndinena Yehova ameneyotu adzathirira inu nkhondo. Wonse wokuthamangirani sakupezani, chifukwa ameneyo athirira nkhondo inuyo. Chilichonse chimene adani anu akufuna sichichitika. Kaya mukundimva chamama? Yehova akuthirirani nkhondo. Ndi uthenga wa uneneri, prophetic message. Tikuti onse amene akulimbana ndi inu alimbana ndi Yehova. Kaya matamba, kaya amagwiritsa ntchito chida chanji, koma wonse okangana ndi inu amakangana ndi Mulungu. Musamaopsedwa, musamachita mantha nawo. Mulungu amene akukusungani akumenyerani nkhondo. Mafika kudutsa moopsa chimwene, kudutsa mochititsa mantha. Ndamkumbuka Yakobo. Akupita kwawo kwa Labani, adagona pa njira usiku, mnyamata yekhayekha, mnyamata osakwatira ngati uyo, kanyamata kokhakokha. Koma chifukwa choti Yakobo anali ndi Mulungu, Yehova adamusunga pa njira pamenepo. Ndi pemphero langa, Yehova akusungeni, Yehova akumenyereni nkhondo, osachita mantha, osaopa. Mulungu akhale nanu, wotithirira nkhondo, wotimenyera nkhondo ifeyo ndi Mulungu. Davide akuti, "Sindidzaopa choyipa, pakuti inu muli ndi ine." Ndawerenga Masalimo 23 kodi. "Sindidzaopa choyipa, pakuti inu muli ndi ine." Ena akamati amene uja aona sanene sa aa, Mulungu amakhala atakutchingani kale. Kodi simudaone inu? Simunafike? I think Zakariya chapter 2 verse number 5: "Ine Yehova ndidzakhala linga la moto kwa iwe." Yehova akhala linga la moto kwa inuyo amayi, kapena nditero polankhula abambo, Yehova ndi mpanda wa moto pa inu. Nkhondo zimene wolimbana ndi inu musimuwadziwa, simunaonepo, koma amangolimbana nanu, amenewo salimbana ndi inu, amalimbana ndi Mulungu. Ndi chifukwa chake sakupambana. Tili ndi moyobe, tidakadyabe sima ku dziko lapansi, tidakayendabe mdziko lapansi, chifukwa adani athu akukhala kakasi. Yehova akutithirira nkhondo, Yehova akutimenyera nkhondo, watisunga Mulungu. Tikulankhula ndi anthu ena akuthamangira zaka 80. Mulungu amene wakusungani amama, Mulungu amene wakusungani abambo, ena ali 90 years, Mulungu amene wakusungani, amene akuthirirani nkhondo. Kena muli mma 50, mma 60, mma 40, mma 30, osawopa, osawopa, fear not. Tilidayi Mulungu wotimenyera ife nkhondo amene watisunga zaka zonsezi. Takumana ndi nthenda zambiri, tayenda zipululu ndi zigwa, koma Yehova watimenyera nkhondo. Nehemiya chapter 4, nthawi yanga sikundilola, verse number 20. Nehemiya akuti, "Paliponse mukumva mawu alipenga, musonkhanire komweko kwa ife. Mulungu wathu adzatigwirira nkhondo." Nehemiya akuti, paliponse mukamva mawu alipenga, amauza Ayuda womangalinga. Chifukwa chachiyani? Kunali nkhondo. Sanibalati, Geshemu ndi Tobias amachita nkhondo ndi Ayuda kufuna kuwaletsa kumangalinga. Ndiye apa Nehemiya akupereka chizindikiro: mukamva lipenga teri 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 teri, muthamange nonse, musonkhane, mudze kwa ife. Mulungu wathu adzatigwirira nkhondo. Eyi, chimene chimafunika nchana chimene? Kukhala ndi Mulungu, kukhala ndi Mulungu. Ukakhala ndi Mulungu, iyeyo Mulungu amakugwirira nkhondo, iyeyo Mulungu amakumenyera nkhondo, chifukwa iweyo uli ndi Mulungu. Yakuti muthamange, musonkhane kwa ife, kuwauza kuti afike kumene kuli Nehemiya, abwere wonse kumene kuli mtsogoleri wawo, ndipo wonse achitire umboni Mulungu akuamenyera nkhondo. Tikuti, okondedwa, ndi umboni kufika lero tili ndi moyo, Yehova watimenyera nkhondo. Tiye tidzimuyamika. Enanu mwanenepa, mukuyenda mmagalimoto. Okondedwa, Yehova akukutchinjirizani ngakhale pa ngozi zapansi. Yehova akukutchinjirizani maudani akuntchito. Simukudziwa enanu kuti kuntchito kuja alipo wina amene sakuonani bwino inuyo, ndipo akuyesetsa, akuyesetsa. Akadapanda Yehova kukhala nanu inuyo, mdani wanuyo akadakumezani wamoyo. Tawerenga nkhani imene kumasalimo, Davide ndi amene amanena zimenezi, akadapanda Yehova kukhala nane. Hey, ukakhala ndi Yehova umakhala pansi pa chitetezo chake. Zimachititsa mantha omudziwadziwa Mulungu kumamusiya Mulungu, kumaloweranso njira zina. Ukondedwa, mbuzi imene sikugona nkhola imakumana ndi fisi. Alipo ana ambiri achibwana, anthu ambiri wopemphera amasewera, lero namtumikira Mulungu, mawa akuchitanso uchimo. Okondedwa, kumene mwapitako mukumana naye fisi wolusa. Nehemiya kuti musonkhane kwa ife, Mulungu wathu adzatigwirira nkhondo. Osawopa, osachita mantha, musonkhane kwa ife. Alipotu anthu ambiri amantha, kadzidzi kungolira pa nyumba, kunjenjemera kwakeko, kusowa mtendere kwakeko. Ayi, ndi mbalame imene ija mayi wanga, ndiponso ilibe malankhulidwe ena kuposa amene aja. Isakugwedezeni, kusowa mtendere, wosawopa ayi, osachita mantha. Mulungu amene akukusungani, Mulungu amene akukuyang'anirani, ameneyo akugwirirani nkhondo, ameneyo akumenyerani nkhondo. Mukudziwa, ukakhala ndi Mulungu umapambana. Pali nkhondo zina zimene amakulola umenye iweyo, koma pali nkhondo zina zimene amamenya yekha. Amayi tikuti amadzuka yekha Mulungu, iyeyo amadzuka yekha ndithu. Zilipo nkhondo ngati zimenezi. Bole iweyo ukakhala ndi Mulungu. Chifukwa Davide kuti ngakhale ndiyende ine mchigwa cha mthunzi wa imfa, sindidzaopa choyipa, pakuti inu muli ndi ine. Amene ali ndi Mulungu sachita mantha. Mulungu wawo amawamenyera nkhondo, Mulungu wawo amawasunga. Chifukwa chake osamagwedezeka ayi, osamasunthika iyayi. Imani ndi chikhulupiriro, kuli Mulungu kumwamba amene amalonetsa dzuwa, amene dzuwa amatipatsa tiliona tsiku, amene amasunga thambo mpaka na lero, amene amasunga nyenyezi ndi mwezi mpaka na lero. Ameneyo alipo, atithirira nkhondo. Adani athu akhaula mmene adakhaulira adani a Israeli, Farao ndi asilikali ake, moyo udathera pomwepo. Wonsetu wolimbana ndi inu amakodola tsoka, wonse wokangana ndi inu amayitana tsoka. Tamvetserani, aliyense amene adzadalitsa Abrahamu, ameneyo Mulungu adzamudalitsa. Lilipo gulu lina la wanthu limene limanyoza anthu opemphera nthawi zonse, umanyoza anthu opemphera nthawi zonse. Kodi waja amapemphera chani? Kodi waja amapemphera chani? Kodi akanakhala kuti ali ndi Mulungu, Mulungu wawo sakadaonekera? Tamvetserani, pali nkhondo zosaoneka ndi maso zimene simungathe kugwira dzala kumawerenga. Mulungu amatimenyera ifeyo nkhondo, kukhala ndi moyo mpaka na lero. Mayi wanga ndi Ambuye, izozo ndiye ndizoona. Amayi ndi Mulungu, kukhala ndi moyo mpaka na lero. Mulungu amatisunga, Mulungu amatimenyera nkhondo. Chifukwa ike ndikukulimbikitsani, nkhondo za Yehova. Inuyo muli chigonere usiku, mphamvu zatha. Okondedwa, tikuti ngakhale nyerere osatha kuithawa, muli chete. Baibulo likuti wosunga Israeli sadzaodzera kapena kugona. Ameneyu ndi Mulungu amene amakusungani amayi, saodzera. Maso ake amakhala pana a Mulungu nthawi zonse. Ndi chifukwa chake tikuyimba chipambano lero. Tikuyimba chigonjetso lero chifukwa maso a Yehova amakhala pa ife. Nanga tiname kodi? Tikuti adani tili nawo ino osatifunira zabwino ngambiri, timawanyasa, timawayipira. Akadapanda kuti Mulungu ndi amene amatisunga, akadatimeza moyo. Ndikuti alipo ndithu adani athuwo, akationa amaponya malovu pasi. Koma akadapanda Yehova kukusungana amayi, adani anu amene akadakumezani amoyo. Abambo, akadapanda Mulungu amene kukusungani, adani anu akadakumezani amoyo. Koma Mulungu akukutetezani, Mulungu akukuyang'anirani. Kaya ndinu afumu, ufumu umene mwakhalawu m'bale wanu akufuna. Alipo azibale ena amene kulankhula kwawo afalita ameneyo. Kodi amene sangangodwala afalita ameneyo? Ifenso fumu tikufuna. Afumu musaope, amene akukusungani afumu ndi Mulungu. Mtundu wanu nkutheka sukufunani, ukufuna mutagona inuyo mutapita kuti iwowo akhale pa mpando. Afumu kondwerani, muli ndi Mulungu amene amakusungani, muli ndi Mulungu amene amakutetezerani. Akadapanda Mulungu ameneyo afumu inuyo tikulibe. Ena amaganiza kuti munthu amakhala ndi moyo ndi mankhwala, bodza. Ena amaganiza kuti munthu amakhala ndi moyo ndi kukhwima, bodza. Achimwene, kwapita wanthu okhwima kumanda, kwapita wanthu fiti zapita kumanda. Ndi chifukwa ike lero tikuyimba nyimbo wotisunga ndi Yehova. Lelolo tikuyimba nyimbo wotiyang'anira ndi Yehova, wotiteteza ndi Ambuye. Ndi chifukwa chake ndikulimbikitseni m'bale kuti Mulungu alipo amene amagwirira nkhondo ana ake, amene amamenyera nkhondo ana ake. Ndi chifukwa chake ifeyo tidzisangalala. Why? We are on the winning side. Tili mbali ya chipambano. Adzatitsutsa ndani ngati Mulungu ali ndi ife? Muli mbali ya chipambano. Adzakutsutsani ndani ngati Mulungu ali ndi inu? Osamachita mantha kapena kuopa ayi. Tatiyeni tiwerenge Exodo chapter 14 Exodo chapter 14 kuyambira 24 kulekeza 25. Aisraeli aoloka powuma Ndipo kunali ulendo wa mmamawa, Yehova ali m'moto ndi mtambo njo, anapenyerera pa ulendo wa Aigupto. Mmamawa Mulungu ali m'moto, ukundimva kodi mbale? Adapenyerera ulendo wa Igupto. Atamva kuti Israeli wanyamuka, Aisraeli apita, mvetserani, akuti unali mmamawa, nayenso Farao ndi gulu lake la nkhondo lidanyamuka. Koma ndapakonda pamenepa. Ndipo kunali ulendo wa mmamawa, Yehova ali mmoto ndi mumtambo njo, anapenyerera ulendo wa Aigupto. Amango ayang'ana Aigupto akupita, eti kulondola Israeli. Kodi mumadziwa asisi, Mulungutu amango ayang'ana adani anu? Achimwene, Mulungutu amango ayang'ana adani anu. Apapa anapenyerera, tonana nyamukadi, tonana afuna ozuza anthu anga, tonana kupita. Chinachitika nchani? Nauvuta ulendo wa Igupto. Adanyamuka ndithu Aigupto kulondola Israeli. Tikuti Mose ndi Aroni, Miriamu sikuti adapemphera apapa. Koma ali pa ulendo wopita, chinali chimwemwe ndithu, tikupita ife, tachoka mwa Igupto ulendo uno. Ndiye Mulungu adapenyerera, amauyang'ana ulendowo. Oh, wanyamukadi Farao, taonani walimbadi mtima Farao kufuna kupha anthu anga. Tikuti wonse amene amachalira moyo wanu Mulungu amaona. Taonani akulimbadi mtima, akufuna kuchita ichi, koma sizitheka chifukwa Yehova amakhala chikopa chanu cholimba. Ndi akuti nauvuta ulendo wa Igupto. Atauyamba bwinobwino, Mulungu anayamba kuuvuta ulendowo. Amauvuta motani? Verse 25, ndipo anagulula njinga za magaleta awo. Zidayamba kuguluka njinga, koma Mulungu ndi woopsa ino. Zidayamba kuguluka njinga za magaleta awo. Njingangayi, njingangayi, njingangayi. Mulungu akuwachedwetsa dala kuti Israeli akaoloke. Iwowa akamakalowa m'madzi mochedwa, akathere pomwepo. Onse olondola ine sandipeza. Tikuti onse olondola ineyo Mulungu auvute ulendo wawo. Onse olondola inu amayi, Mulungu auvute ulendo wawo. Onse olondola inuyo abambo, Mulungu agulule magaleta awo. Mbuye alemekezeke. Nawayendetsa molemetsa. Adawayendetsa motopa. Yehova daladala akugwirira nkhondo Israeli. Vera tsono, pamenepo Aigupto anati, tithawe pamaso pa Israeli. Waimva nkhani mbali? Tithawe pamaso pa Israeli, pakuti Yehova akuwagwirira nkhondo. Tithawe pamaso pa Israeli, pakuti Yehova akuwagwirira nkhondo. Mulungu atsegule maso adani athu, aone kuti Mulunguyo akutigwirira nkhondo. Amayi, Mulungu atsegule maso adani anu, kuti adani anu adziwe Mulungu akukumenyerani nkhondo. Abusa, Mulungu atsegule maso adani anu kuti adziwe uyuyu ndi Mulungu akumenya nkhondoyi, ndi Mulungu. Ndipo chichitike chimenechi mu dzina la mphamvu la Mbuye wathu Yesu. Tithawe pamaso pa Israeli. Nanenso ndikutero, athawe njira 7 pamaso pa inu abusa, athawe njira 7 pamaso pa inu amayi. Chifukwa chechiyani? Yehova akukugwirirani nkhondo pa Igupto, pa adani anuwo. Mulungu akumenya nkhondo pa adani anu. Nchifukwa muli ndi moyo lero, kani simmadziwa eti? Tikuti ndi chifukwa chake mukupuma lerolo. Mulungu awavuta adani anu. Mulungu wagulula magaleta adani anu, ndipo azindikira tsono kuti tiye ntingomusiya kagonayo, Mulungu akummenyera nkhondo. Tiye ntingomusiya m'baleyo, Mulungu akummenyera nkhondo. Tiyeni tiwasiya asinyowa, Mulungu akuamenyera nkhondo. Okondedwa, ndimalize ndi 2 Mafumu chapter 6 15 kulekeza 16. Ndipo atalawirira mmamawa mnyamata wa munthu wa Mulungu natuluka, taonani khamu la nkhondo linazinga mudzi ndi akavalo ndi magaleta, ndi mnyamata wake ananena naye, kalanga ine mbuye wanga, tichitenji? Kalanga ine mbuye wanga, tichitenji? Mnyamata wa Elisa adathedwa nzeru atazingidwa ndi adani, koma Elisa amadziwa kuti ali ndife ndi wamkulu kuposa iwo. Abusa, dziwani chimenechi, amene ali ndi inu ndi wamkulu. Afumu, dziwani ichi, amene ali ndi inu ndi wamkulu. Amayi wosanjenjemera, ali ndi inuyo ndi wamkulu. Adangopemphera Elisa, Mbuye mtseguleni maso mnyamatayo aone chitetezo chili ndi ife. Kwa lero tisiyane pamenepo, kwa lero tisiyane pamenepo. Adani anu adziwe kuti Mulungu ndi amene akukumenyerani nkhondo. Tiye tipemphere. Atate, mu dzina la mphamvu la Mbuye wathu Yesu, zikomonso, zikomo Atate, zikomo. Mulankhula zimenezi kulimbikitsa atu miyoyo yathu, kundilimbikitsa ngakhale ine kuti wondilondolawo akundilondola ndithu, koma muvuta ulendo wawo. Owalondola amayiwo akuwalondola ndithu, koma muvuta ulendo wawo. Chifukwa chake Yehova, menyani nkhondo kuti dzina lanu likalemekezeke. Adalitseni, adalitseni chifukwa chotenga nthawi yondimvera. Lilemekezeke Yehova dzina lanu, mu dzina la Yesu Khristu mpulumutsi wathu, amen. Amen.